마요레 바부성 똥시니 시니 오누콩야 Puliano lamsago takuk tei bukuk sanga sini jeti prasha bologo noro khanya hai soyawi nai tonga bagai sangui baksa seng hanya hai nongo pununga bagai tai khorok sa sini takuk tibra jol season 2 selection nungja kalarawani bagai bini nok nukungo phaisa pakya seng bini sinimung tai bini kami bojagawo obona sina bagai seng phaisa pajak sini takuk inogo haike nongo pununga bagai seng tabu sini takungo bini sinimung tai bini kami pro omorong sina bagai hanya hai sini takungo ojorano ya prerewo nang kisani ni sinimung tai ni kami ani mung bibishon debroma ani para hingke pale bangga ozan goni amara bahusondra para takazol area takazoli hambai ke sini takungo ke takuk nang ti prajol season 2 nang je galarao ni bagai selection mani ini bakhapu mahai matong ka kisa lokurong sa kana bakhato tong thokjak no aban bisingtei kabangma lokurok no support khaiman nogo gabon bagai khatong khaja nang tongta tabuk jarate belai tong thokjak na galarao ni bagai ke nang bhai pibire sanuk soli tong tabu galarao ni bagai hingke borok gan select khai list rohorka gabon bisingo no sing tabuk tang samar sanai mai saw to borok gam bagai gan ambo select khainya haka tangsa aku jara serengin ni tongna serengin tong hambai ke sini takungo haike nang audition dupro bor samungo rasabui nang audition selection nangka tang userok mar sabka poila hingke ang jato college ban chengo hingke jato college tang sarsabkha hingke bolongni toksa man tang sarsabkha hingke ya piri sheka surbi bai da taposni hingke tekasha hingke tang salama sarake songirman hambai ke rasamungo rasabui nang audition selection kana haike haji takuk je audition selection mani or samungo nang lokorongi thani hain hai tai kisa lokorongi bekhana cover khai rasawi kana kani no jare college no da kon dalai ni khora bishile thangpano ritile tongkho o tongnai ni thani tongkho o ani se kre hen pano tak borok tak nai takho kan borok kanai kankho mayole babushong tongshini shini onukhong yagrom reng nani onukhong yagrom reng nani o mayole babushong tongshini shini panthor parang reng nani kusuk te birnai to khabai toling oyama mai chong ma bali oyama mai chong ma bali wa belai sikhana to kani no rasamung ro khana wi bakhase korai khai thang sibo belai nai tongai ro kologo belai nyo khana tok jangai ngan ngor rasamung ro samni thani srengka asuk khana to khai no kebo phrangai ro da tong ni guru ro phrangai jadu college phrangai to kebo phangkrai haipano ang sini tirpara sarong ni rasamung jisa jagao phanasung sinimung ketai rasamung sini rasamung okran kato jadu college ani bagai jisa jaga pan thangka hangke norong ni rasamung tamo ni sungja ka hangke sung jadu college se puila ma singnai aban bagai ang jadu college no belai no hamjagai surungui naraknani hinno surungka sajung no busuk joratei ang sai to man hinai surungman nge tapuk joratei an joratei khyang teruk serengin ni tong ngan nango jadu college rasamung rongole nang kubun jagarago mar sabka bom hairo kisa saikina radi kubun hastewo washar zabikha asamo ga samor sabai puro abo ani certificate sokolia ke medal loksimi sokpaketa
Hingke abono kari tei bojaga rok mara sab khana. Tai haksal hingka to thangmani himpana abo sogoiliya. Tiki jagno haipana somoyani exam tongman bagai ang thangnani himpano sogoiliya mo hinkata. Hingke Tripura hasteni bisingo ke nung bojaga rok mara sab kha. Tripura hasteni bisingo ke jado kolija hingke cholte pana paikano. Joto jaga no mara subject na. Hambai hingke sini takuk mo belainyo. Bini jado kolija re samung to belainyo khana tok. Joto no khana kangke omse ke bkhawo nangene omokebo khana ui tong se mangalak as ke khorang khana to bini sini takuk ni. Haike nung tai tangsa je audition re samani or samung abo rokorme kisa heneri re sapun re. Da tapos ni bai shuru bini re sama. No, ampun sabd. Dere na dere na dere na ya prisekha tong khor ktalo ya prisekha tong khor ktalo wairi wairi khe khangar manayo khani khuturugo huiza kokthaino kari shalaikha beba tongmano khani khuturugo huiza kokthaino kari shalaikha beba tongmano ya prisekha tong khor ktalo wairi wairi khe khangar manayo nobar juda sago nangphayo satung tungphano tong thogo nobar juda sago nangphayo satung tungphano tong thogo bahai khe zora lai shirya muito khojagai maya aya prisekha Hambai hingke sini takungo belai ke bini khorang ketui beke singo isa zora nawi haya haire sabai kran ma bagai nono belai ke paiplaya hambai hingke takuk nang Tripura Idol season 2 galarao ni bagai nang to selection nangka haike nang buskang ni bagai nang judi Tripura Idol season 2 selection nangka ke nini resamung tuye nini naharmung boma hai tongai ani resamung tuye naharmung ang joto ni bagai resamung ni bising joto ni request num narangnai tabung nai di kaisa news rokano channel blog news rokano ajago gobang mano naijabo hingke gobang mano support khaima bo nogo hingke aban bagai ang borongni je comment on nogo belanyo khaksango hingke mo haikena support khai tong hingke ang botebo buskango yapri senan bagai naharimanan haima tongta belai ke hambai sini takungo haike gobang ma sini sigare sigli rok tabu gobang ma kami bising talented tongo heda gobang ma tabu hai resamung sepka hamanai gobang ma jagani no tabu to nukha
bahai bini sete bo khorang bo kaham bin sete bo khorang kaham kabangma phai rasa phai ni tongo heda tabu hai jorawo omo hai belai nya kaham o jorawo heda sujug sep kaham mani bagai engke taku nono hai singa musungu nongo rasa mungo teile nini nok nukhungi nini ma babu songrok pom hai nono support dakai borok support onek support khayo engke angbo je puro 2017 ni simi samung haparo tongmani engke tabo puro samung haparan tongo asu jorote ani ama babu song tabo jorote support no khai tong mong support no borok ta thangni ma jaga bo krei engke je jaga program engke hojago ka jaga bo thango kam ka thangdi sabo bai thangnai ma harok sungui narago ta haipano thangna saka support khai ambai heke ta kungo engke nang je jadu college ra samani o je award dok mamani certificate mamle kai bisar umaka total certificate engke tabu yago 16 ta to 16 ta belai ka bangla heke engke amo boro ra samani nang ko ekta cycle ra jadi kisa certificate mamaro je state level ra samani engke Rabindra Bhobono waining ka engke Rabindra Bhobono waisha engke Bishal Baro waisha state level mar sa state level mang ar waisha engka Aike dam tagni nogo tongna engke nangom no karite kubun jagarago resamnaro giri ring jaka state level resaman pore kubun jagarago ko sin tirpuran bising no rezabnani to ring jak tong abo mane modern songs ro ya mane sudu jado college na tei simi ring jak ta bisi kuba ambai ke sini takungo belanya hamai maro bini koktei jado college sing hanyo hai tai tangsa hemere resab mung khanya len jado college no belai bes resamung bini tai bo jado college no belai nya hamja ko chini tiprasani loko resamung hanja ko jado college angke engke o jado college no hanya hai bini koktei sing tai kisa resamung khananya len tai tangsa resabnai omo bang simani no saya suya rok tong ha kena ka di kebang ma opera sakar rok to nai tongo gaban bagai kok thai rok sayang mano surtala maro sayang mano gang le sak se sei re sama ba abon bagai nakar sano ang je opera sakar nai jaja ya rok to harung le solo oneng bata moni mamo onazado nobe o harung le hakola wandalwa solo neng le tamoni mamo o ang le tong te nyo no no tong de ne ang le sa te no no sa de ne o kisi ko no ba ang le selab kam sene borong nana ya go da borong nana oneng le beri ba masuk te tilok te di sanggo kasleng khadi abong ke taban tip tong kho hai pano ambus kang resab tanai tong bagai full resab liya ko krei busang ta rawani bagai nyang kaham ke preparation nai te kaham ke serngi chungdi akungo belai ke hambai nini asuk khana to kersamung singo joraroi nang resabui khanarma bagai taisini lukorok boni ni resamungo sajagana belai jeni ni khorang ketui tai nang buskango te kusuko katheng amoni ni bagai sing siriwi tongai kaituni tani tai tebo nang kusuko katheng hanoi singamono ini bagai kakaham ya par hambai heke takungo tini bagai asung tete